Ngasi ayuk pung baro makai taba aduaida Sakhangdaba mioi Singna Jiribam gi uchathol da leiba yum ama amadi Dukan ama mai Tharamle. Thawong asibu uchathol Banner Club na hakchinna laubaga loinana akanma mawngda condemn tawkhre. Yum asibu mai tharamba asi Jiribam da santi thugaiba pamba mioi Singna oigani haina club asina lawi haina su fongdorakli. Amadi mari leinaba authority na generibasing athubada fabinaba haina su taksilakli.